Oke, halo, selamat pagi, siang, sore, malam buat teman-teman semua. Balik lagi, hari ini mau bikin video makan. Jadi hari ini kirimin makanan nih sama salah satu subscriber, salah satu penonton setiaku juga. Nih, IG-nya. Nah, dia tuh dulu kameramen gue juga, tapi karena dia sempat hilang, jadi tergantikan kameramennya ya. Hari ini mau bikin video makan, makan dikirimin sama dia ini salah satu makanan yang aku jarang sih gue makan ya, karena nggak tertarik sih bang, mahal kali ya nih. Nah itu kirimin Wingstop, disuruh makan gitu kan. Demi itu mulai aku mau berduka juga sama para keluarga yang ditinggalkan. Semoga semua yang ditinggalkan itu bisa diberi kekuatan dan mereka juga bisa diberikan tempat yang layak di sisi Tuhan. Amin. Tadi gue udah sempat mikir nih, kalau kita pakai ini nggak kelihatan, kayak kita keluarin aja. Ini gue nggak tahu dibeli paket apa. Oh, ini ada harganya. Oh, lumayan mahal ya. Oke. Ini Crunchy Wings, ada 4 Asian Spicy, 3 Hickory Barbecue. Ya pokoknya gitu-gitu dah. Oke. Sama ini ada kertas promonya kayak ya. Ya, kertas promonya kayaknya. Oke, ini seperti biasa pecicilannya. Ini kali ya, karena kalau pakai ini kurang sedap. Oke. Wingstop. Oke. Meskipun belum cuci tangan bodo amat. Yang di rumah bersih, bukan di luar. Kalau di luar cuci tangan, karena COVID. Wih, satu ini isinya banyak juga. Oke, porsi kedua enak nih. Jadi sering-sering aja kirimin gue makan biar gue bisa bikin konten makan ya kan, karena kalau beli makan mahal. Ini dibeliin ya. Makasih ya Maria. Jarang-jarang lo beliin gue makanan lo. Wah, ini beda rasa lagi nih. Oke, gue nggak tahu ini rasa apa aja, yang penting kita makan, kita nikmatin. Wow, banyak banget. Ini yang versi kriuk-kriuk ini. Ada bawang nih. Bawang. Oke. Sip. Oh. Keju. Sama bawang. Oke. Ini balik. Ini keju. Ini mayonnaise. Oke. Belum itu langsung kita makan bareng-bareng atau kita makan santai. Oke, makan santai dulu ya. Sebelum itu gue ucapin lagi sekali lagi terima kasih Maria sudah mensponsori video ini ya, karena makan ini juga. Kita langsung buat aja, oke? Oke, kita makan yang ini dulu nih, kayaknya spicy gini enak nih. Tuh. Sebelum makan, jangan lupa baca doa dulu ya. Oke, kita makan sekarang. Ini gue tahu nih. Ini itu yang rasanya Red Hot Cajun. Nah, ini gue tahu deh. Kok enak. Rasanya kalem. Wingstop tuh dagingnya enak ya, karena dia keras, lembut, porsi juga gede sayapnya. Nah, coba yang cheese ini garlic parmesan, pakai gue liat bawang-bawang yang keju. Gimana?
Valid pemesan. Juara men. Ini yang mana gua Asian resep kayaknya gua nggak tahu deh. Nah. Ini teksturnya lebih kayak ayam, kayak wings goreng tepung. Udah pakai mayones. Terbalik mayones. Ini apa ya? Mushroom fritters ini kayaknya nih, kalau aku nggak salah ya. Rasanya rada asem. Nah ini hickory barbecue, warnanya tuh hitam. Oke. Nah. Ini lebih ke pedas rasanya. Cuman pedasnya yang nggak terlalu pedas, cuma yang standar. Kemudian makan saya tuh ada caranya. Ini kita puter, tarik, oke. Sama ini kita puter, tarik. Udah tinggal di caranya ya. Ini kita putar, tarik. Ini putar, tarik. Ini gue dipakai buat nonton Netflix, bikin tugas, skripsi, enak banget. Enak banget ini, siapa ya? Enak banget nih.
Ini juara. Enak. Ambil air dulu. Ah. Kacau, kacau. Sebenarnya tuh gue jarang banget makan mie stok. Gue nggak tahu. Mbak, mie stok tuh enak gini ya. Dari pemesannya juga enak banget. Ini apa ya? Mayonesnya enak banget. Gue suka makan ini. Enak. Yes. Ini kurang nih, ini agak asam maksudnya. Panjang juga yang kali ini ya. Totalnya ada
27. Pokoknya udah berapa belas potong lah. Udah. Ini pakai nasi panas enak aja. Enak banget. Terakhir oke, udah saya makan. Kesimpulannya, Wingstop tuh enak, cuman karena agak mahal aja maka agak males gue belinya ya. Mendingan beli brand lain. Tapi ini karena dikasih, disponsorin, makasih, makanannya enak. Sampai sini aja videonya. Ya, kenyang. Cuma video singkat bikin makan-makanan doang ya. Kalau teman-teman nanti siapa tahu pengen ngirim makanan juga, gue makan boleh. Langsung aja nanti kirim aja ke gue ya. Nanti gue bikin videonya, oke? Thank you.